Et gëtt behaapt, d'Loft-Loft-Wärmepompel, oder anescht ausgedréckt d'Split-Klimaanlage kënnen net effizient killen. Déi Wärmepompele sinn awer esou ausgeluecht, datt se als eng Klimaanlag funktionéieren kënnen, dat heescht, si zéien d'Wäermt aus den Raim eraus a ginn se an d'Loft dobaussen of. D'Killeeschtung passt sech permanent un, esou verbrauche se net ze vill elektresch Energie. Dës Leeschtung, an domat och d'Effizienz, hänke vu verschiddene Faktoren of, wéi ënner anerem d'Gréisst vum Raum, der Aussentemperatur oder der Dämmung vum Gebai. Par rapport zur aktiver Killung ass déi passiv Killung, wéi zum Beispill duerch eng reversibel geothermesch Wärmepompel, ëmmer méi energieeffizient, well eben keng Energie fir d'Produktioun vun der Keelt gebraucht gëtt.